Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ June ha pa 5 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka nehˉ 6 te leh 10, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka nehˉ 6 te leh 10. Haˉ tehˬ lehˬ, aˬ miˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo ha tehˬ lehˬ, venˇbaˆ ve mvuhˇmiˬ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to hk'a peu-eˬ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ hpehꞈ tawˆ la piˇ leh, shaˍ te shaˍ maˇ la tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ lehˬ, ha tehˬ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, to nuˇ to shaˆ ngaˆ lo k'ai gaˆ k'a puiˉ ve awˬ ceuˬ, iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ chaw yaˇ meuˇ la tuˬ te g'a leh, te meuˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ lehˬ ha tehˬ htaꞈ meuˇ la tuˬ te maˇ g'a. Ha tehˬ lehˬ, taꞈ iˉ maˇ chehˇ puiˉ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suh piˇ puiˉ ve awˬ tawꞈ ma htawˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha tehˬ htaꞈ yehˇ leh, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ htaꞈ ngaˬ hui ha tehˬ htaꞈ yehˇ leh k'awꞈ hkeu piˇ sheˍ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw teˇ maˬ tiˉ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ, hkeu ve tawˇ hkawˇ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te maˇ cawˇ ve yoˬ. Ha tehˬ teˇ pawˆ htaˇ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ aˉ hk'aw lo chehˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˉ, chi hk'aw lo k'ai leh mehˬ jaˇ ve shaˍ ca vuiˬ laˇ leh ngaˬ te caˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ ve yehˬ hk'aw lo awˬ chiˇ vuiˬ paˍ chi a chi hk'aw lo k'ai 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 nyi leh awˬ hk'aw leh, ca maˇ mawˬ awˬ leh meuˇ gaˬ leh, ha tehˬ teˇ hpaˍ hawˇ a laˇ ve g'a mawˬ leh, ha tehˬ vuiˬ laˇ leh awˬ hk'aw leh nuˇ ha tehˬ vuiˬ laˇ leh aˉ hk'aw lo te caˍ piˇ ve, hk'a dehꞈ peuˆ caˍ piˇ ve, laiˉ ceuˬ te caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a loˉ caˇ mehˬ jaˇ a htoꞈ ma ve le k'oˆ ve, ha tehˬ yoˬ k'oˆ ve, nuˇ ha tehˬ vuiˬ laˇ ve caˇ mehˬ jaˇ k'oˆ ve. K'o awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ, oˇ hk'aw k'o a ciˉ kaꞈ maˇ mehˬ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ caˇ sha ve, caˇ tuˬ ca k'awꞈ vuiˬ laˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e te leh chaw chi awˬ ceˬ paˍ chi g'aˇ chi hk'aw k'ai ca k'awꞈ hpfuhˆ nyi, k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh, chi teˇ pawˆ kaꞈ teˇ pawˆ nuˇ ha tehˬ k'awꞈ vuiˬ laˇ leh k'awꞈ te caˍ piˇ a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ naˇ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Oˇ, aˉ nyi htaˇ mehˬ jaˇ ve htaꞈ te caˍ laˇ k'oˆ piˇ a leh nawˬ hk'aw leh, nuˇ ha tehˬ vuiˬ leh te caˍ laˇ ve law, ha tehˬ chi te caˍ laˇ ve k'o, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ mehˬ maˇ mehˬ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ mehˬ ve caˇ tuˬ k'awꞈ te caˍ laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ nawˬ ha tehˬ ceh k'awꞈ te caˍ laˇ ve law, a htoꞈ ma te ve le tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ceˬ paˍ chi k'oˆ ve yoˬ. Ha tehˬ chi lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ te piˇ g'a ve hk'a shuˍ, haiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ te piˇ ve kaꞈ ha tehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mehˬ jaˇ ve kaꞈ ha tehˬ yoˬ. A ciˉ kaꞈ maˇ mehˬ ve kaꞈ ha tehˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ceˬ paˍ chi yawˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ k'awꞈ yaw piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ve ha tehˬ lehˬ, maˇ awˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve ha tehˬ chaw caˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ leh, tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, awˬ to teˇ hkoˇ suh laˇ ve, mawꞈ k'aw suh laˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ ha tehˬ kaꞈ chaweh ve pa taw tawˇ yaw maˇ g'a. Ha tehˬ ve awˬ caˇ awˉ nawˬ nehˆ ve awˬ suhˍ caˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh teˇ to hk'aw lo tiˉ cawˬ ve pa taw, lehˬ awˬ to teˇ hkoˇ suh ve, mawꞈ k'aw teˇ paˉ suhˉ ve te laˇ k'o, ha tehˬ chi tawˇ yaw maˇ g'a-o ve, tawˇ yaw maˇ g'a k'o tawˇ yaw maˇ piˍ-o ve hpehꞈ la ve. Chi pa taw, ha tehˬ chaw caˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ k'o, tawˇ yaw ve htaꞈ kaꞈ caˇ daꞈ ve, to nuˇ to shaˆ tiˉ k'o yawˇ caˇ ve awˬ pon ceh hpehꞈ kaꞈ, chaw yaˇ ve ha tehˬ lehˬ tawˇ yaw ve awˬ pon maˇ awˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ to la ve awˬ yanˇ te leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui teˇ nyi ma yehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ha tehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha tehˬ cawˬ ve pa taw kaꞈ tawˇ yaw g'a ve yoˬ. Na sha ve tawˇ kaꞈ ha tehˬ hk'aw cawˬ ve, na haˍ ve tawˇ kaꞈ ha tehˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve. Liꞈ to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ meuˇ la tuˬ te kaꞈ ha tehˬ chi htaꞈ meuˇ la tuˬ te maˇ g'a ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve le, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka nehˉ 6 te 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha tehˬ chi aˬ miˍ hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. A ciˉ maˇ ca toꞈ tcuh hpehꞈ, taˇ toꞈ tcuh k'o teˇ hk'aw teˇ lawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ toꞈ baˬ peuˬ la ve. Toꞈ tuˬ cawˬ ve ceh ceh toꞈ k'ai g'a ve, ha tehˬ k'oˆ ve chi ve kaꞈ, k'oˆ tuˬ cawˬ ve ceh ceh k'oˆ k'ai g'a ve, ha tehˬ nyiˇ k'a k'oˆ a laˇ k'o, awˬ viˉ kaꞈ awˬ nawˬ kaꞈ nawˬ te ve k'oˆ a laˇ k'o, cawˇ ve kaꞈ yawˇ k'oˆ ve, maˇ cawˇ ve kaꞈ yawˇ k'oˆ ve, hk'aoˍ hpawˇ kaꞈ yawˇ chehˇ ve, oˇ hpawˇ kaꞈ yawˇ chehˇ ve k'o, nawˬ hk'e leh awˬ viˉ kaꞈ awˬ nawˬ kaꞈ nawˬ te ve, nawˬ ha tehˬ nyiˇ k'a peh cawˬ ve k'oˆ ve chi hk'e ve tawˇ hkawˇ yehˇ a laˇ ve. Chi pa taw ha tehˬ k'oˆ ve chi aˬ miˍ hk'e hpehꞈ leh awˬ hk'aw leh toꞈ tuˬ cawˬ ve ceh ceh k'o toꞈ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ ha tehˬ chi ve maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Naˍboˆ g'a suh aˉ ve a kaꞈ, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha kaꞈ te yaꞈ ve mehˬ chi ve k'oˆ leh awˬ haˉ pui baˬ pehˍ tcuh ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, peuˬ G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ, Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ leh, zuhꞈ kuˬ haˉ ve chaw teˇ moˍ awˬ hk'aw leh, yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehꞈ, yawˇ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehꞈ k'oˆ paˍ kaꞈ, chaw chi teˇ moˍ ha tehˬ chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. Ca taw ha tehˬ chi suh piˇ lawˬ ve awˬ tawꞈ ma kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve ceˇ. Le, to nuˇ to shaˆ meuˇ la tuˬ te kaꞈ ha tehˬ a meuˇ la tuˬ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve. Yoˬ law, to nuˇ to shaˆ hk'aˬ ma haˍ hk'aˬ ma hko kaꞈ, Noˉaꞈ nyi le, awˬ paˍ awˬ ma teˇ ceh teˇ ceh te haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'aw yuˬ keu g'a ve, cheꞈ daꞈ leh cheꞈ caˆ daꞈ pehˍ ve k'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ a mawˬ le. Awˬ yanˇ gaˬ k'o k'awꞈ hpehˇ tawˆ leh k'awꞈ maˇ la ve k'oˆ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve ha tehˬ chi awˬ maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ hkui k'o teˇ ceuˬ k'oˆ puiˉ ve le. Chi pa taw na sha ve tawˇ yawˇ yaw puiˉ ve, maˇ na sha ve tawˇ yaw puiˉ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ mawˬ k'aw tawˆ la ve hk'e le. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ve chaw a k'awꞈ hk'aiˉ k'awꞈ beu leh k'awꞈ hkeu ve kaꞈ ha tehˬ chi tiˉ yoˬ ceˇ. Chi taw iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ mawˬ hk'aw tiˉ mehˬ ve iˉ kaˆ hk'a ve iˉ kaˆ kaꞈ tawˆ la g'a laˇ, chi hk'e tawˆ la maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ hui ve ha tehˬ chi hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui ha tehˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Teˇ maˬ, ha tehˬ awˬ hk'aw lo yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo laˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peu ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Roˉmaꞈ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve chaw ceh tiˉ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw ha tehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw tawˆ la tuˬ ve, Iˉsaˍyaˆ ka naˉ ve 36 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Haˉ pui hk'e heh ve nyi ma awˬ taˆ awˬ shaˍ hk'e na yuˬ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ k'oˆ ve, nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ la ve pa taw, ngaˬ hui ve ha tehˬ chi htaꞈ meuˇ la tuˬ te gaˇ k'o, nawˬ ve nyi ma htaꞈ awˉ lawˉ peu nawˬ awˬ suhˉ g'a pa ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la tuˬ yoˬ. Nawˬ ve ha tehˬ meuˇ la tcuh gaˇ k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh nawˬ nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ g'a hpehꞈ la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la k'o, mawꞈ k'aw hk'aw lo g'a yaw tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yaw tuˬ loˍ ve yoˬ le. Mawꞈ k'aw hk'aw yaw tawˆ la ve chi ngaˬ hui ha tehˬ pa taw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve chi pa taw leh, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw hk'aˬ hk'e ve tawˇ hkawˇ g'a yaw tuˬ le k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ maˍ daꞈ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ-oˬ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ te-o. Yawˇ htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon loˍ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui k'a tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ tawˇ chaꞈ tawˇ chiˆ k'oˆ laˇ k'o, g'uˇ tuˬ shiˍ awˬ hawˉ ve a yaw k'ai laˇ-oˬ ve le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve g'uˇ tuˬ shiˍ awˬ hawˉ lo cawˬ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o, tawˇ yaw ve hk'a peu-eˬ tawˇ chaꞈ tawˇ chiˆ hpehꞈ k'ai ve le. G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ hk'aw lo yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, liꞈ hkawˇ k'a k'o g'aꞈ co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ ceh tiˉ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ leh yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ kaꞈ na sha ve ce. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ suhˉ maˇ pa ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw yaw gaˇ hk'e yaw te gaˇ hk'e te ve, ha tehˬ hk'aw lo yuˬ tiˍ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ nawˬ yaw g'a tuˬ, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu biˇ htaˇ nawˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ yaw g'a ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, G'uiˬsha yehˇ ve ha tehˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 27 hk'aw lo neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ taˇ piˇ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ, nawˬ ve naꞈ paw, nawˬ ve naꞈ hk'awˇ, nawˬ ve mawꞈ k'aw, nawˬ ve ha tehˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ, neˇ haiˬ yehˇ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ taˇ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ha tehˬ ceh tiˉ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ gaˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ hk'a k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo taˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, hpeuꞈ lawˇ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo le, naˇ laˇ naˇ laˇ te chehˇ ve, veꞈ hk'e le naˇ laˇ naˇ laˇ te chehˇ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve, po htoˇ ciˉ maˇ jaˇ neˬ chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le, chi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve ha tehˬ ce. Yawˇ hui awˬ mawꞈ k'aw ceh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, nyi ma G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh pa taw awˬ to maˇ gaˬ, ha tehˬ ceh tiˉ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Ha tehˬ ceh tiˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. nyi awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oꞈ k'oˆ ve chi, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ha tehˬ ceh G'uiˬsha piˇ leh maˇ hpehꞈ. Nawˬ ve nyi ma kaꞈ G'uiˬsha piˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ gaˬ tuˬ hpehꞈ ve. Ha tehˬ teˇ maˬ htaꞈ meuˇ la tuˬ te g'a tuˬ chi, yawˇ hk'aˇ yaˇ yuˬ teꞈ leh te maˇ g'a. Awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ cawˬ paw lonˉ lehˬ, nyi ma shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw suhˉ hpehꞈ la tiˉ k'o, nawˬ ve ha tehˬ chi htaꞈ meuˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo meuˇ la tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu te laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ haiˬ jaˇ ve aˬ miˍ hk'e ve awˬ tawꞈ ma hk'e ve meuˇ la tuˬ te maˇ g'a ve k'oˆ ve kaꞈ, ha tehˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ-ehˍ, daꞈ jaˇ leh na sha jaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ leh shaˉ hkiˉ hkanˍ hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ, mawꞈ k'aw hk'aw ha tehˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tawˆ la g'a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ peu htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ suhˉ hpehꞈ ve leh maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, chaw awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve ha tehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ lehˬ, haiˬ jaˇ ve na haˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ ceh yaw tawˆ la htawˇ kaꞈ, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nuˇ lehˬ hpehꞈ leh na sha leh mehˬ ve pehˇ g'uiˬ hk'e le ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh shu htaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ piˇ g'a ve tawˇ htaꞈ yaw g'a tuˬ ve, ca taw nawˬ ve ha tehˬ chi haiˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ ve ha tehˬ maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo yehˇ ve ha tehˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ chehˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ bon pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve hkawˇ ceh tiˉ tawˆ la tuˬ, hk'anˇ ve tawˇ hkawˇ, hk'aiˉ ve tawˇ hkawˇ, maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a yaw tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yaw daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, g'a kaˇ ve chaw awˬ pon nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, a shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve tehꞈ teˇ nyi mehˆ meuˇ naˆ hk'a gaˬ g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a la ve, a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te ve teˇ yanˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, co caˇ leh te ve kanˉ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a piˇ g'a shaiˍ cawˇ ve jeˬ shehˍ peuˬ g'a tuˬ, ngaˬ hui ciˇ taˍ ve mawˬ tawˍ kaˇ, ngaˬ hui ciˇ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ, ngaˬ hui shu htaꞈ g'a piˇ cawˇ ve jeˬ teˇ hpaˍ peuˬ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ ve htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw tanˇ piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ taˇ piˇ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ naˍ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ. Venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn shoˍ shoˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˆ taˆ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tuˬ keu tiˆ keu taˍ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkui paˇ lo jiˇ laˬ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ leh, teˇ nyi ma k'awˇ hehˍ lawehꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi yaˇ haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hehˍ awˬ haˆ awˬ pon hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ nyi ma chehˇ a cawˬ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ tcuh laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai bon naꞈ ga laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve k'awꞈ jaw k'o, ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ piˇ ve, ngaˬ htaꞈ yuˬ leh nawˬ ve te laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˍ ve, ngaˬ nyi ma hk'aw nawˬ k'awꞈ jaw te sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve k'awꞈ jaw k'o, ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ piˇ ve, laˇ leh k'awꞈ jaw k'o, k'awꞈ jaw laˇ sheˍ. Nawˬ ve suhˍ ngaˬ hkui tcuh tehꞈ chehˇ ve, nyi ma hk'aw laˇ pehˇ piˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh dawˇ haˍ tuˬ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw hk'oˆ htaꞈ kuiˬ daꞈ tcuh laˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hk'a peu-eˬ taˍ leh, laˇ leh, awˬ cawˬ hk'oˆ laˇ sheˍ. Nawˬ ve ngaˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ ngaˬ nawˬ ve yawˇ mvuhˇ naw yehˬ lo ngaˬ htaꞈ yuˬ k'ai shaˍ yuˬ k'ai sheˍ. Ngaˬ htaꞈ daꞈ kehˬ ve bon yehˬ nawˬ ve hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Nawˬ chehˇ g'a ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ tcuh sheˍ. Ngaˬ htaꞈ awˬ suhˍ k'awꞈ gu leh nawˬ ve ka tiꞈ